Hazirani station ani bokrong dela toni ro phayo chini bike kono kala sinai chung no bathang sinai hingke bangke train phainani to ongkha 6:30 baji tong hebano phaya ko nasin tong layong ke no pasak nai tong di bilan se pai thak jotono no phone kaham tabo hingke ang pon phiyogoi rograna adar charna bagoi borong no sewoi kai charna nangya borong no phiyogoi rokha hanyo borong no jani ja okung bai khe nogo phayo sanjak lai khe janja jaga hapai bayo jotono no dibor kaham hinte delin chau tini khe jotono dibor hangya tamni hinba satung tungma bagoi nai tai tongoi male nogo oma ko naile norong nogoi ma khnani kolom tu pura serang suka karen buku doi, oke sini komla bagan tunggu cikon sa, bising si pai ne habai matang pai siu, orke nabar kisah sibu, oke tai bu pangrong oksigen kisah mantong belang ke tandang tunggu, taklai komla, thala taika cikon kai ne, hai pun wajah kau satung nangen bagai tuya, oke, ayah, kasarana, tuya, hai pun wajah darok khas cikon nong bai kata. Tabuk sorbat khai nyungna bagai abo lebu de tong thangi naigrana lebu kora nogo koto tong bising thangi naigrana jongni lebu khagai nagrana dibor jorani chanam bagai tong naigrana lebu thai ko kora kaisi tongo tam kotar kuroi ha koi kora mangsibile ko naidi Oko, Haisha, cikon leluk, musupaka, tam thang pai ba, makanya kana. Total duita no man siwo joto koramang, hapa no sana musuman bagani koramora khaganya nyaka. Oko nai di lebu hang tala no lebu sara asaijak, obatabok sewoi kai kibo thang nai. Kolong masih angka, kai tetokong tong khang nai di, nai thongma ke. Oban ikan arote kai se basa jago bahani, oban se cikon tete. Ogan awono nai di anaros bu thaijak, anaros kai se pano bat thangya na joto bu phangan thaija ke thaibaijak, nai di angno jom khai phunuka. Obo taisa torke se moso deng khaijana rok thik ong nai, nai le. Joto malai ke thaibaijak se. Anaros bagan bisingo no leheri bufang bo obo hingke kusumai bufang naidi gana ke basa baijak ko obo hingke satrai bufang je hindu rok satrai soknai rok china ro phaina phaidi ko naidi kosom mongbai tongkha bo khagoi nei sokke tabo hokolung seong nei bahai motom seong nei naidi bufang kotorma kolokma nai nuk sawo tangai masugya seong tong siwo bo khake bele romna musungo haipa no bono sukusung ma thangai bahai ke kanai lengjak bai suku khairak susuke obon mo khang nai le kiri mai singsa mo sam khang haing to kha ama obon kham khang kolok jo to sathung ni bombay to obon ke lengjak manse bon tak tu iruk lai ra kes thik nai Jalan di bawah rakyat tu hidup saya kelima tu. Masih ni kham tak hai bayi tong kah. Tabu hingke orange garden no thangbai phai kisa res khai tong khanok panjrawo oro bahanyo no banango yang atapfal khagiti pheje ko naidi obno tak sanai hingke jabai mani pore hingke tuikuk nai ge tabuk kisa oro asugunyo obno sawi nagrana obo thokjago ang oro bo nok panjra phano bufang tongo ba nobar phayo ta hingke oron kisa asugui tongrana sagana tab ko naidi khagoi na khang jono khaksa obo
kutung ni bagai ne asuk tuiya fridge rogo rujak gesi thoknani kutung ong tong ke achuk tong to tanyo tai mia samani bosor poilao samani watermelon khaksa tongmani obno tuiru phaika hingka obno chaina grana jeno si thanda manai tuk siu pura koloma bagai asung tong siu miani mia thaitam pai mani bisingoi te asuk si basi siu tagomno sanai thokmani kutu yong obo ke fridge ni bla hini bagai ke tini nani video asung nong sinai hambai